Урамра хӗллехи пекех сивӗ ҫанталӑк тӑрать пулин те ейӳ вӑхӑчӗ пирки манмалла мар. Шыв-шур тапхӑрне республикӑра хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ку тӗллевпе ятарлӑ комисси те йӗркеленӗ. Ҫуркунне ҫитеспе кашнине тенӗ пекех ейӳ тапхӑрӗ мӗнле иртсе каясси пӑшӑрхантарать. Уйрӑмах пӗве-кӳлӗ ҫывӑхӗнче тӗпленнисене ҫак ыйту канӑҫ памасть. Республикӑра ҫавӑнпа ҫулсеренех ятарлӑ комисси йӗркелеҫҫӗ. Вӑл хӑй ӗҫне тытӑннӑ та ӗнтӗ. Ҫурхи ейӳ тапхӑрӗ хӑвӑрт вӑй илсен ҫынсене эвакуацилемелли вырӑнсем, ятарлӑ техника хатӗрленӗ. Лару-тӑрӑва Шупашкарта та сӑнасах тӑраҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтӑва тӗп хула ертӳлӗхӗн паянхи канашлӑвӗнче те тапратрӗҫ. Халӑхӑн хӑйӗн те хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки манмалла мар. Калӑпӑр, шыв ҫулӗсене ҫӳп-ҫапран, туратсенчен тасатса тӑмалла. Шыв сарӑлас-тӑк 01 е 112 телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтермелле. Шупашкар хула администрацийӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту пысӑк сиевлӗ автомашинсемпе ҫыхӑннӑ. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, ҫак транспорт уйрӑмах ҫуркунне ҫулсене пӑсать. Ҫавӑнпа та хулана сахалтарах кӗртмелле вӗсене. Ку тӗллевпе ҫичӗ виҫев вырӑнӗ йӗркеленӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ – куҫса ҫӳрекеннисем. Енчен те машина ҫинче тиев палӑртнӑ виҫерен иртет пулсан штраф тӳлеттереҫҫӗ. Унӑн виҫи тиев миҫе тонна тайнинчен килет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.